bienvenidos una vez más al canal Brenda Baró. Como podéis haber visto en el título, hoy vamos a volver a hacer slime. Pero esta vez no va a ser slime de nubes, no, va a ser slime fluffy. ¿Queréis saber cómo se hace? Pues acompañadme. Estos son todos los accesorios que tenemos para hacer el slime, pero nosotros solo necesitaré estos. Arcilla, que es para que el slime se estire mucho. Algún colorante, alguna esencia, pegamento transparente, activador, una palita para remover, unos vasos medidores y un tupper. Y ahora sí, empezamos. Este slime está hecho en dos partes. La primera es hacer un slime transparente y la segunda ya es la parte de los accesorios. Ahora vamos a hacer la primera. Para eso necesitamos 20 mililitros de pegamento, 20 mililitros de agua y activador. Hayáis hecho el slime, lo dejáis reposar 5 minutos. Ahora pasamos a la parte 2. Para esta parte solo necesitaremos esto. Primero necesitamos sacar la misma cantidad de slime que de la masa blanca. Vamos a sacarla. Un poquito más. Tampoco nos podemos pasar porque esto lo agranda mucho al slime. Vale, lo dejamos por ahí. Vale, ahora le ponemos algún colorante que nos guste. Yo os recomiendo una cosa, si queréis que el color os quede palo, o sea muy flojito, ponerlo ahora. Si queréis que os quede muy fuerte, ponerlo cuando mezcléis el slime con la masa. Yo como quiero que quede flojito, lo voy a poner ahora. Yo para este slime le voy a poner el color... estoy entre el azul y el rosa. Venga, vale, le voy a poner el rosa. Y así es como me está quedando. La verdad es que la cámara no se aprecia mucho, pero es un rosa súper flojito. Después le pondré un poquito más. La esencia. Le voy a poner la de chuche. Venga, rosa y rosa. Le vamos a poner 4 gotitas. Y a mezclar. Es normal que se os quede un poco duro la masa, porque al juntar el colorante y la masa, pues no sé por qué, pero se pone un poco duro. ¡Qué bien huele! Vale, ahora toca el momento en el que todos estábamos esperando. Vamos a quitar esto. Vale, ahora vamos a traer el slime y lo vamos a poner encima de la mesa. Lo voy a poner. Es normal que esté un poco pegajoso, pero no le pongáis activador porque ahora cuando los se junten va a ponerse mejor. Luego ya si nos gusta sí que le podéis poner. Está jiggly, es como agua. Vale, vamos allá. Voy a esparcir un poco. Mirad.
¡Qué guapo! ¡Qué chulo! ¡Hala! Es súper chulo. Vale, ahora está chupando todo. Está mezclando todo. Escuchad. Parecen tripas. Dios, qué chulo. Ahora sí le voy a poner un poquito más de colorante. Le voy a hacer una carita sonriente. ¡Uy, mira! Parece el ojo. ¡Qué bueno! Y bueno chicos, ya sabéis hacer otro tipo de slime. No os vayáis sin suscribiros y darle a like. Ah, y en el próximo vídeo voy a mezclar toda mi colección de slime. Así que activar la campanita para no perderoslo. Y ahora sí, adiós.